Surat Al-Baqarah ayat 219. Apa bunyi ayat melarang judi dan tuak itu? "Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, qul fihima itsmun kabir." Kalau orang bertanya kepada engkau, ya Muhammad, tentang judi dan minuman keras, dia itu dosa besar. Nah, lah dinyatoan dek Allah sinan, ndak doso ketek doh. Doso gadang. Nah. Kaum muslimin, para jamaah, nan tajadi di awak di Padang ko, pi ndak sadonyo, sebahagian. Iya kan? Malam bainai hari Jumaik, anak baralek. Malam Minggu, kim. Iya kan? Hari Jumaik pagi diimbau ustaz magiah nasihat pernikahan. Kemudian malam Minggu, menunggu Minggu bisuak, bakoa di bawah tenda. Tu bamasuak minuman kareh ka cerek, baagiah es. Kiro-kiro baa tu? Kini lah ambo agiah tahu ko, Pak. Kok ado, Pak, ka mamparalek anak-anak, jan dibaon bitu. Ya kan? Tu bacampua se cirik gulai kambiang jo cirik kuciang. Qala Allahu Ta'ala fi kitabihil karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu jamaah Masjid Ikhlas, semoga semua kita diberi kesehatan oleh Allah, walaupun pada suatu saat kita akan dipanggil juga. Kalau kita sehat walafiat, ibadah kita akan sempurna. Selalu kita puji Allah dengan mengucapkan alhamdulillah, segala yang kita miliki adalah anugerah dari Beliau. Kemudian salam dan salawat kita berikan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga selalu kita, lidah kita basah, pikiran kita selalu tertumpu cinta kepada Allah dan Rasul. Moga-moga kita dipertemukan oleh Allah di dalam sorga Jannatun Naim. Amin. Ibu bapak, sudah beberapa kali subuh Sabtu yang keempat, saya tidak hadir, dan ada yang Pak Haji John langsung mencari, dan ada saya yang mengutus. Itu sabab wirid direkam Pak Abbas ko. Jadi, wirid direkam Pak Abbas ko, seluruh dunia urang mandanga, nan namuah mandanga. Kalau urang ndak ka mandanga, Pak lah duduak di musajik ko, nyo lari je lah. Iya kan? Itu kalau urang ndak amuah mandanga. Tapi kalau urang amuah mandanga, seluruh dunia bisa urang mandanga. Jadi, urang ruponyo indak pueh mancaliak di YouTube tu se. Ko parak siang lah tibonyo, nyo pueh. Ya kan? Ka Rokan Ulu sudah. Jadi, ingin jo nyo mancaliak ustaz gaek ko dari dakek. Bantuak a bana ustaz ko. Nah, jadilah kamari pai ambo, ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah, kaum muslimin, ya kan? Tibo di Batam nyo suruah jo bapantun sinan. Tagak ambo di jambatan Barelang tu, ambo cari pantun ciek. Barelang jambatan lauik, tampak nan dari Batu Aji. Kalau lah datang malaikat maut, sadonyo kito pasti mati. Ha, ulang pantun liak. Jadi, di Batam tu rupo lauik nan nyo agiah jambatan. Ha. Tapi kini diagiah kawek baduri, bab itu. Banyak lo urang bunuh diri sinan. Ha. Iyolah, pasenyo itu mungkin. Iya kan? Ha, nyo mambua ka bawah lauik. Ndak ado nan masuak maiknyo. Karena apa? Arus air di bawah itu kencang. Ibu bapak, pagi kini kito batamu baliak. Di dalam ayat yang kita baca tadi, Allah mengatur, ya, Supaya kita jangan bodoh dan jangan dibodohi dan kemudian tidak tahu. Maka kita disuruh membaca. Akar katanya qara'a, yaqra'u, iqra. Bacalah. Nah. Ndak usah kita contohkan orang, Pak. Saya dulu mulai bekerja di Semen Padang, tinggal di Bukik Putuih. Ibu-ibu, bapak-bapak, kabatulan di ma ambo tingga, disuruah batetangga dek Allah jo musajik. Dakek musajik sadapek taruih. Kemudian imam masjid itu Pak Khaidir namanya. Itu beliau adalah, kalau kini di kantua namanya, mungkin pelaksana satu nah. Beliau nan manjapuikan gaji kami ka Indaruang satiok gajian. Ya, di beliau di kantua, di Bukik Putuih itu. Beliau kaum muslimin banyak apal ayat ni. Jadi pagi hari Jumaik, ambo datang salat ka sinan. Dak tangguang panjang ayat nan dibaco tu. Angko sapanjang ka bana. Tibo di "Wahum la yastakbirun", ndak ado aba-aba, lansuang apak tu tajun ka bawah. Iya kan? Sudah nan nyo baco, ndak lo jaleh dek ambo, ambo manuruik se. Sudah tu tagaknyo sambuang ayat tu baliak. Panjang lo baliak. Sudah salat, "Pak, lai ndak sasek apak tadi tu?" Ha, itu kalau awak ndak tahu, Pak. Tu karano ndak amuah hadir ka surau. Iya kan? Ha, mangko kalau ado pangajian ko hadirlah. Tahan mato takantuak, nan tak tahu awak jadi tahu. Kalau lah tibo, jan lari jo pulang, kecuali kematian. Iya kan? Banyak assalamualaikum lari, assalamualaikum lari, tahan nan balarian. Ado lo nyo ndak saaliran jo awak, aliran alai. Iya kan? Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Iya kan? Aliran tu ciek sinyo Islam, yaitu Al-Quran dan Sunnah. Ndak ada, ikuti itu, saaliran awak. Nah, tapi kalau manyambah kuburan, awak sangah, yo ndak saaliran tu. Mamintak ka kuburan. Mamintak tu ka Allah. Ibu-ibu, bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, kato beliau, kalau kito mambaco surek Sajadah, nan apak baco tadi surek Sajadah tu nak. Umua ambo 22 tu, Pak. Ya kan? Jadi, kalau sampai di "Wahum la yastakbirun", itu kito disunatkan sujud, bukan wajib. Dan itu kita baca pagi hari Jumat. Barajalah ambo jo beliau. Pas kutiko istri ambo hamil partamo, ya kan, manganduang anak nan partamo, ambo apal lo lah surek Sajadah. Sampai kini, alhamdulillah, lai ndak ilang di memori ambo. Ado duo surek, kambanyo di rakaat nan kaduo, surek Al-Insan. Ya kan? Nah, tapi mangarajoan itu harus komitmen pengurus, jamaah, dan imam. Sabab ayatnyo panjang. Ha, bab itu, walaupun di musajik awak, bapak-bapak, ado imam nan mambacoan itu, tanyoan dulu, "Bah, sujuik tilawah awak pagi kini, kito baco surek Sajadah." Sabab, kalau panjang dibaco taruih mode itu, ado jamaah subuh hari Jumaik tu nyo baru nikah. Nyo ka batamu jo bininyo pagi tu. Dibaco ayat panjang-panjang, manyumpah nyo ka imam. Nah, ini bapak-bapak ini. Jadi, mupakaik dulu. "Wa amruhum syura bainahum." Segala urusan itu biar perkara agama, musyawarahkan. Iya kan? Ndak buliah pangurus musajik ko, bapak-bapak kaum muslimin, basutan di mato, barajo di ati sajo. Di awak pangurus, nan ka lamak di awak sajo dibuek, ndak sapakaik jo jamaah, ndak buliah. Iya kan? Tapi kata beliau, jan dirutinkan. Sakali-sakali bawan itu, sakali-sakali ndak. Baa, ado lo urang beko maanggap wajib. Bangko ndak sajadah, bangko ndak baco sajadah, bangko ndak baco sajadah. Iya kan? Jadi, kalau ayat itu dibaca sampai "wahum la yastakbirun", disunatkan awak sujud. A nan dibaco sujud itu, Sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Siko yo. Kalau indak ado jamaah nan barunguik dak? Ndak. Agiah se lontong. Aniang tu mah. Ya kan? Ini ibu-ibu, bapak. Kini lah ado lontong kok. Ko jauah ko bajalan ka Rokan Ulu mah. Ya. Ibu bapak yang terhormat, jadi ketidaktahuan bisa awak mangecekan urang salah. Ah, itu contohnyo ambo, ndak urang lain. Nah, kemudian ado lo kawan mangecek, "Para jamaah, ndak ado dibuek Nabi tu doh." Ah, lah bimbang lo ambo ngarajoan tu. Yo, awak ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, baa lah awak ka mangatahui sadonyo. Iya kan? Para jamaah yang terhormat, tahun 94 ambo pai menunaikan rukun Islam nan kalimo. Tibo kami asar hari Kamis. Wakatu asar, lansuang ka musajik. Hotel dakek dari musajik. Magrib, Isya, ha, di musajik. Subuah bisuak, hari ka Jumaik pagi tu. Ternyata imam itu membawakan membaca surat sajadah. Ha, sajak tu ndak ragu lo maleh. Ya kan? Cuma hari Jumaik nan katibo ndak lai. Memang ndak rutin nyo bawaan. Ha, iya kan? Ha, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Jadi ketidaktahuan ini bisa lo awak badoso dek ndak amuah baraja, nan kaduo manyalah urang. Pangkanyo ndak tahu. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jemaah, sarupo ayat yang berkaitan dengan judi dan minuman kareh lah, Pak. Supayo urang ko tahu, supayo urang mantap imannyo maninggaan itu, tigo kali diturunan, Pak. Ndak lansuang ditutuik mati baramban tuo tu. Pertama, surat Al-Baqarah ayat 219. Apa bunyi ayat melarang judi dan tuak itu? "Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, qul fihima itsmun kabir." Kalau orang bertanya kepada engkau, ya Muhammad, tentang judi dan minuman keras, dia itu dosa besar. Nah, lah dinyatoan dek Allah sinan, ndak doso ketek doh. Doso gadang. Nah. Kaum muslimin, para jamaah, nan tajadi di awak di Padang ko, pindak sadonyo, sabahagian. Iya kan? Malam bainai hari Jumaik, anak baralek. Malam Minggu, kim. Iya kan? Hari Jumaik pagi diimbau ustaz magiah nasihat pernikahan. Kemudian malam Minggu menunggu Minggu bisuak, bakoa di bawah tenda. Tu bamasuak minuman kareh ka cerek, bagiah es. Kiro-kiro baa tu? Ha, kini lah ambo agiah tahu ko, Pak. Kok ado, Pak, kaum paralek anak-anak, jan dibaon bitu. Ya kan? Tu bacampua se cirik gulai kambiang jo cirik kuciang. Ya kan? Pangek-angekan badan, Ustaz, ari dingin malam tu. Nyo bantah dek Nabi, minuman kareh saketek atau banyak nan mamabuakan doso. "Ma askara katsiruhu faqaliluhu haramun." Yang mamabukkan sedikit atau banyak haram. Ya kan? Nah, banyak terjadi begitu. Sudah tu, nikah di gedung, ya kan? Bapakai baju lah tibo anak daro ko sinan, anjuang bajunyo sinan. Kebudayaan Katolik, ya kan? Ha, pakaian Muslim biaso salah pakaian anak daro tu. Awak kadang-kadang dek ndak batanyo, ndak baraja, banyak ndak tahu. Ini. Ya kan? Kalau ado nan lah talanjur, minta ampun lah. Ndak ketinggalan mode ke awak doh kalau Islam nan dituruikan. Malah kita akan dikasihi oleh Allah. Allah. Jadi, ujuang bajunyo tu nyo sapu lantai tu. Ha, tu. Ditiru cara nikah urang di gereja. Ah, karano ketidaktahuan. Ah, tu mangko ayat pertamo turun tu, Iqra. Bacalah, baca. Alasan nanti ndak ado di akhirat, ba mangko ndak mambaco, den mangasuah cucu. Ha, ndak ado alasannyo. Cucu tu suruah si anak tu mangasuah. Awak lah payah mangasuah anak tu dulu, awak lo mangasuah cucu baliak. Lai tadanga dek ibuk tu? Iya kan? Anak pun badoso karang gaeknyo, mamarentah induak mangasuah anaknyo tu. Antaan ka panitipan anak-anak tu. Indak jan baranak. 9 bulan nyo bao-bao ilia mudiak dalam paruik. Kutiko awak lah lahia, buang aia gadang, buang aia ketek, antah bara nan lah tamakan dinyo. Kemudian mendidik awak sampai awak kuliah. Ha, lah malahian disuruah lo induak ko mangasuah baliak. Itu banyak kenyataan. "Oi, kami lai rela se, Ustaz, kok lai rela se, ndak baa. Ko barunguik-barunguik anak kau, adonyo nyo tu sabanta taciik, ha, ndak jadi pahalo lah lai." Jadi kita sadarilah bahwa Allah menurunkan ayat pertama itu Iqra supayo kito rajin mambaco. Sebab kalau di sekolah, di perguruan tinggi, sesuai jo disiplin ilmu. Ah, jurusan itu se nan diajaan tu nyo, Pak. Tak ado nan lain. Ah, kalau di IAIN biasonyo awak, walaupun jurusan matematik awak di SMA, masuak IAIN. Nan agamo tatap nyo aja, Pak. Tapi kalau di perguruan tinggi lain, ndak. Ha, tu. Perlu kita pelajari. Nah, ujuang ayat tadi bakaitan jo minuman kareh jo judi tu, ah, "Wa manafi'u linnas." Ha, tu bunyinyo bitu. Ada manfaatnya bagi manusia. Dek manusia mambaco ujuangnyo tu ado manfaat, ya kan? Ndak amuah nyo baranti total minum kareh jo bajudi. Ah, manfaatnyo bagi urang nan manang tu sanang atinyo. Kalau bajudi. Iya kan? Suatu kali ibu-ibu dan bapak-bapak, urang nan pajudi paminuman kareh tu, nyo lai salat. Salatnyo. Tapi dek inyo sudah minum, mabuaknyo dalam salat tu. Nah, batea-tea nyo mambaco ayat. Disapo dek urang di balakang, "Subhanallah." Iyo, urang mabuak namonyo. Sadangkan imam ndak mabuak, Pak. Nyo tunjuakan dek urang di balakang bacaannyo nan lupo, ya kan? Ado nan ilang akanyo, ndak bisa ado tambah ilang akanyo. Jadi kalau jadi imam, ndak dapek ayat lai, lupo, nyo tunjuakan dek urang di balakang, tambah lupo, ah, rukuak sajo lai. Allahu Akbar. Jan mamanuang jo, alai, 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 nan dibaco lai. Iya kan? Tatumbuak galah, kanapa tasorong bajak ka batu, ndak takana ayat nan diapal tu lai. Rukuak. Jadi kana aja. Nah, tu. Adeknyo mabuak, kaum muslimin tu ndak nyo dangan disapo urang ko doh. Adi sampai lo baliak ka Rasulullah. Ah, turun lo lah ayat sudah tu. "Wala taqrabus salah wa antumus sukara." Jangan engkau dekati salat kalau engkau mabuak, malaki engkau sadar. Urang ko kan pikirannyo tu, manusia ko pikirnyo tu banyak, Pak. Ah, sapakaik lo nyo sadonyo nan pamabuak tu. Kok itu, bah? Jan tajadi jo awak mabuak dalam salat, sudah sambayang Isya se awak minum. Salasai salat subuh awak ndak minum, salasai salat zuhur awak ndak minum, salasai salat asar ndak minum, salasai salat magrib ndak minum. Sudah Isya se awak minum. Tu kan jalan pikiran manusia benda itu, Pak. Ndak tahu dia dipelesetkan iblis. Kalau dibunuah iko ko, aman bisnis den. Kiro jadi masalah gadang. tu, Pak. Iya. Ini karena jan disabuik namonyo. Nah. Ah, sudah salat Isya lah urang ko minum sadonyo. Iya kan? Kironyo takalok. Ndak tangguang banyak minum, no sudah mabuak takalok. Lamah saraf tu sadonyo. Karano minuman kareh tu samo jo spiritus. Cubolah Pak salai sarongkeng, ndak ado spiritus. Ah, minum kareh tu Pak agiah. Iya kan? Iduiknyo. Ah, itu nan maancuakan usus, paru-paru di dalam. Tapi orang ndak mau berhenti. Walaupun Allah di ujung ayat itu mengatakan, nanti kita baca ayatnya. Ibu-ibu dan bapak-bapak, di antara minuman keras itu adalah pekerjaan syaitan. Hanyo kaduah lah dorang ka Nabi baliak. Datang kawan-kawan. Iya kan? Mabuak sadang sambayang lah, disapo ndak amuah. Ah, turunlah surek nan katigo, Al-Maidah ayat 90. Ko ndak ado lai ko doh, Pak? Sudah ko. Itu ayat pamungkasnyo. Tapi Allah mamanggia indak jo sado urang tu. Sabab ndak sadonyo urang ka amuah baranti bajudi jo minuman kareh. Sabab judi tu banyak lo kaitannyo. Urang nan tukang beking, malah labiah kayo dari itu deh. Iya kan? Urang nan tukang paga, urang bajudi tu, aratinyo paga makan tanaman. Ah, banyak urang nan dikayoan jo itu. Akhirnyo ado masalah, ramai-ramai sadonyo, Pak. Ali bara lo ko, bara lo ko tadanga nan ramai-ramai ko. Itu mah, Pak. Samo jo urang maasah batu cincin 6 tahun nan lalu. Jo batu-batu lado jo asah. Iya kan? Kini dak ado jo. Indak, acu itu jo urang mambarantas nan batil ka. Kalau nyo suruah di induak samangnyo ramai-ramai tu. Namonyo manjilek. Indak. Lah raso ka aman lo ko, hanyo mulai lo liak. Bang, ko bitu tu, Ustaz, indak, ndak bisi narako. Narako tu lah tabuek dek Allah. Iya kan? Ha, tu nyo. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, a bunyi ayat nan terakhir tu. Memang ndak sadonyo awak dipanggia. Dipanggia urang beriman saja. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, innamal khamru, pakai in lai. Innamal khamru, sesungguhnya, sungguah-sungguah minuman kareh, judi, wal azlam, batanuang, wal ansab, menyembelih korban untuk berhala, rijsun, adalah sesuatu nenek moyang najis, min amali syaitan, dari karajo syaitan. Inyiak muyang no najis, baso a tu. Inyiak muyang no najih, baso a tu. Baso-baso aniang sajo. Baso-baso Bukiktinggi. Inyiak muyang no najih. Ah, itu minuman kareh jo judi. Kemudian mandabiah korban untuak baralo, tu batanuang. Lah gaek sarupo ambo ko ajo nan ka ditanuang nasib lai. Kok dilatakan buliah lah batanuang, a lai. Iya kan? Partamo lah pensiun, umua 70, jan sato jadi anggota DPR lai. Ndak sasuai lah tu lah mulai le. Sudah rapek tu ndak takana isi rapek tu lah, bisuak lain nyo buek. Iya kan? Jadi kutiko mudo-mudo, nan lah gaek mundur salalai. Nan tak buliah mundur di rumah bini. Paliaro bini tu sampai mati. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat. Sudah tu alai. Di minuman kareh tu, jalan setan, jauahkanlah diri darinyo. Nah. Ambo ndak apal ayat tu sampai abih doh, ujuangnyo takana dek ambo. Karano bahayo minuman karas tu manjadikan kita bermusuhan. Bisa putus silaturahim. Ya kan? Kemudian, "Fahal antum yantahun?" Apakah kamu tidak akan mau berhenti? Nah, itu pertanyaan Allah. Ai, koko-koko bapak-bapak, ndak tuntas dibaco dek urang lah. Mangko sampai kini akan tatap urang ado bajudi dan minuman kareh. Ah, cuma awak urang Islam jan terkontaminasi jo itu. Nah, kalau ado di bawah tenda malam minggu, ya kan, kawan-kawan ka duduak sinan, nyo ka dibuek lo nasi goreng tu. Pi nyo bakoa. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak ndak sasuai. Sabab rencana awak, rencana baiak, manga menghubungkan silaturahim antaro calon menantu jo anak menikah, acara agama. Menikah itu disamakan oleh Allah dengan Allah menciptakan bumi. Bacolah surah Ar-Rum. Salah satu dari tanda-tanda kebesaran Allah, Dia ciptakan langit dan bumi. Salah satu tanda-tanda kebesaran Allah, diaturnya perjalanan bintang dan bulan. Dan salah satu tanda kebesaran Allah adalah anak Adam menikah. Tamasuak tanda-tanda kebesaran Allah urang menikah tu. Adi campua jo acara-acara nan haram. Iya. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jemaah, kalau ado urang Islam nan lah tasasek mode itu, kito mohon ka Allah baliau dapek petunjuak, indaknyo buek lai. Kalau kito nan ado ko nan lah pernah mambuek, tobatlah baliak ka Allah. Allah tu ndak manarimo tobat kalau angok lah tibo siko. Mudah-mudahan ibu-ibu dan bapak-bapak, kita tetap membaca supaya kita tidak mengetahui apa yang diturunkan Allah itu. Kita ikuti surat pendek tadi, sebenarnya panjangnya tu sampai sudah Iqra tu. Tapi mulainyo Iqra, bacalah. Dengan membaca, ilmu kita akan bertambah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahummaghfirli, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.